Ҫулла чечек пахчинче, хӗлле юмах тӗнчинче пурӑнатпӑр теҫҫӗ Шупашкарти 85-мӗш ача садне ҫӳрекенсем. Воспитательсемпе ашшӗ-амӑшӗ садик картишне хӑтлӑлатсах тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те илем те савӑнӑҫ хуҫаланать. Халӗ, сӑмах май, юртан тӗрлӗ кӳлепе ӑсталаҫҫӗ. Пӗлтӗр ача сачӗсем хушшинче иртнӗ конкурсра юртан мультфильмри сӑнарсене ӑсталаса шкул умӗнхи учреждени хула шайӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Кӑҫал тӗрлӗ номинацирен Улӑп ҫӗрӗ ятлине суйланӑ. Чӑваш автономийӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине те халаллас тенӗ хӑйсен ӗҫӗсене. Малтанах воспитательсем проект хатӗрленӗ. Унтан ача-пӑча уҫӑлса ҫӳрекен лаптӑкра пӗрин хыҫҫӑн тепри кӳлепесем ӳссе ларнӑ. Светланӑпа Ксюша Ипатьевӑсем те хаваспах хутшӑнаҫҫӗ ку ӗҫе. Кӑҫал вара юбилей пулнӑ ятран республикӑра эпир чӑваш эмблемисем тӑватпӑр, фигурисем, чӑваш историне ачасене кӑтартас тесе Нарспи турӑмӑр, Улӑп турӑмӑр. Ачасене питӗ килӗшет, савӑнаҫҫӗ. Ӗҫре эпир юр, ӑшӑ шыв, сӑрӑсем усӑ куратпӑр. Конкурса хутшӑнассишӗн кӑна мар, ачасене савӑнтарас, пӗчӗкренех илеме, ыррине туйма, туслӑн ӗҫлеме вӗрентес тесе те тӑрӑшатпӑр, теҫҫӗ воспитательсем. Ӗҫленӗ хушӑра ташлама та вӑхӑт тупаҫҫӗ, хоккейла выляҫҫӗ, тӑвайккинчен те ярӑнаҫҫӗ ачасем. Хальхинче вӗсемпе пӗрле юмахри сӑнарсем те ӗҫлерӗҫ. Ачасемпе тӗрлӗ кӗлеткесем ӑсталани ачасемшӗн уяв пекех туйӑнать. Вӗсем юмахри пек хӑйсене туяҫҫӗ. Вӗсемпе калаҫма та пултараҫҫӗ. Ҫуркуннепе юр кӗлеткесем ирӗлсе кайсан ҫӗнӗ сӑнарсем вырӑн тупӗҫ 85-мӗш садик картишӗнче. Кун пирки воспитательсем халех шутлама пуҫланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова.